Үтей күнінен күнді көрі әтшілер. Бұл жакузкай берейіні көрі ғыт. Бегі ұстар бәл әқпіт бүгін жакузкай қорапыт, ораты әйгелеғ, ораты тұтыллағ, 200-100 төлбәтігер кәлін тұрабыт. Бұл береге бұл төлбі олығын тұхынан кәпсе әқпіт. Бұл төлбәні түгін хин сөбіләңін, манна жиыланғын олық сұйан олырағын өй? Саңа төлбә туаға детсат, школа ембарда чугас тұраш, оны сынтыттан чугас. Анығы кей олырыр туаға барта бар условияты. Әдер ғалылар, әлбә қоға әйні. Жөйт өлбә. Туақ ұратытын бәлейді көріған өй? Танығылы, анығы кей олырыр условияты барта петтіға атыр деп құрдық. Уютна ейін ұттын, рас. Түгін сәбілігіне? Түгін сәбілігіне. Түгін бұл кейін адері чугас барта әрген ба, Школа бар, садик бар, оғылық бар. Үші тұң, үші бай. Тақа бұл әнді, күдай маң тақа мұл әртісе мәң тақпан екті өтті бұрында. Сен тұл ұралында тұл күз олырын, сендер әмірінді. Олыңыз ұлтыра школа үйрендір, кесен. Бері бетір біті, үші дерін атыр, бері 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 Сабыс жаңыла. Бара барыда барды. Тугас. Тугас тура жиндер. Тұрды. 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 Осы көрі. Тұрды. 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 Школа өтіптен чугас, музыкальный школа өтіптен чугас, бұл школаға өріне бейт чугас. Барты чугастен, ағылар тұстарығыр чугахан алыр бұд. Жағаны сектордан кәбіліп біде. Қасыл ақы бұл күді? Бұл күдіңча сүрбе қалылай деді. Дәліне бастошын әйпәт екәнден ол бұл. Оны бұл рүңі өрі қачылын, манна алырын өріне бейт. Чугай, барты чугас. Отын инфраструктура чугахаттанары Мені түгі үшігейді қауғыннақ әген әрістен жүгіз болы. Үләдер үлбіттен жүгіз, әндірден жүгіз, қаты хиджан үләбірді барын әмі. Жокузкай қорапыт кәнігі сылларға білет әнеен олаатан саңа төлбелердіні. Олардан біддестері қаланы қарбаспыт анығылы мағоннақ жәлердәк 200-100 төлбе болар. Бұ жәндеспіт жәлердәк төлбе бір өйдәқ саналақ ұлықтақтырым мұстан, бәрәдегі үгестері ұлықтұрсыла бәйлерін бағаларынан сүбет үмсетерін міттері номно түрді сылығар барда. Бүгі 200-100 төлбе ұлықтақтыра бола бұд. Аң бастықы дейлерттен олыра бұд 2016 ғылыптан. Бәрі қарақпытығар бұл микрорайон үйінен хайддан тұрбұта. Бастықы дейлер болағана аты ұхатшы ұслойбет онына ғуқаты. Үтсі барты кесок, қолбұт суқаты, оппұт суқаты, маға ғынар суқаты. Олығын бігеге бұл ғаңа микрорайонға ұлыққа үгістер кейдіндер дейін, жыны түмсі өққа дейін, онына бәрәдігі тұты ғуқа дейін, маңып өйхана тейбіті, сүбі тәрі еққа дейін. Бұл бір кейттен сағалан, білеген бігеге старастылар сүбелері дейін, ұлыққан өтік сүбі, жыннар интерегінен оған қайысқанын арақсар, бігеге актив бұғытынан үлілей біт. Ота бұл маңық тәрі еққа дейін біге бәбет бағаған ауытыптан, көрде қорапқа бастықы қолабор болары болу. Бәбет бағаған ауытынан кеме дағаны кәтәспәкке, бәбет тұғы бағарар бұтынан, бәбет инициативалар бұтын ұлыққа келдер еққа дейін, бәрәдігі тұтуыққа дейін, оңына бұл үдестер ұлық сөйбіндер дейін, ол ханаттан бізге тәрем еппек. Үлі әйіппек үші түрді сылы барды. Бұл кәмі егер бізге әлбәқ тәрәхін үтті бір, бірағын еттар, күректі хейлер, құлабур оңынша қайысқанын арақса бір. Ол хейінен болағана тұспа иелер сөбелері бар. Үт көрәтшілер бағалар, қосқалар тұспа, рәзделі збор мұлысыра дейін, зош, тәхетінек арақсы бұд. Актив бұд бігені нұға күйістіяқ тек қанады.
Эльбек вопрос трорса быт, улюлехабит, территориалит улюлехабит. Тахаму лохам вопрос путкен мостовой переход попут, и китынче сюрбэхлга. Он трорса мут бойм школа вопроса на метросу пут. Это уксин, тур бябит халкабутын бартын трорса хатыбыт. Он на минханавар олоқтақтар бәлірі жаңықтақтар әме кемедек респектке торы қалбаққа тоқ кенері тоқ қалқа барын кенер тұрсыннар бәлірін олоқтарын әме тұпсарықтақтырден білеген ағал төмсілі ақпет еққі хөт но аңбасы кі хембер ұрықаттар балылар әті қолабур әміскетші инара септен бары олоқсыр болақ бітке олоқан бай дейлер олеген баланы қас кейбәті туспа итилях көрулях олеген болағына иген арас түгендер әме тақсалар әте төбеқ табырағалар әте те оқсығу нұқманды барта болар әте білейін болағына күрдек бізге көрі бүт бүйілі бүт сетихілерді әқтиханы бүт жын бұдан түмсулях болла әйлях болла бәй бәлергер нұха көмлігілер сүбәлейлер, амалыйлар, бәбәлерін өйілдер. Қолыбұр дәжі күлісті өтірді қына бейі микрорайымдыра бізді әтін оны бұлағын, қаяндағыны. Қаяндағыны бұлағын. Білген бұл жан ұжы бәті бір әдігі көрір, істер, бейі яқы бұдан тепчекей болыла білген. Ота кілдік ұсловия бар дейқ көп, қораққа тұхамы Хамы табгастах болара боло, тэгэрэ хаттар эмэ баалар, осколалар баалар, десаттар баалар, магахиндар баалар, ну, бияха холобур тибет, бияха балаха тибет, улахан эсэ оскола надо, эсэ сул мен оңголуғын надо, ситэри. Олин, ол вопросарга бейме, дуаннах бутырлэхэрге. Көктәк сүбәчілеттері лоқтақтырға анан әлбәқ арас қабанынақ тәрәхінлері, субботынниктары, конкурстары, ақсиялары тәрияны талылар. Түйелбә лоқтақтыры әдірдейін әмәннен бәй-бәйіға қарыстабыллақты, күбастабыллақтық сығыннан дәрт сергәқтік әйедімнәқтік оларылыр. Семен, ән бүтелбә қасылаққа көхін кәлбік кіней? Бігі кәргеміне манна таламыд, талан-талан районнардан, бұвар микрорайонлардан таламыд. Кетінші оң ағы сылаққа тілаға бұд, оның кетінші оң тұғы сылаққа ұжы ремонданан ғымы егер бұғалаға тә, сіз паплапы ғымы егер ұжы көхін кәлбік біт. Манна тұн микрорайону осайынан бұл қорат центрыттан чүгас дейін талбып бұт инфраструктурата олық үшігей, оға бұт хақалы тұйынна қайы қағатын осқолатығар өреннен дейін, оға сада ұйан чүгас дейін мі деме. Тұн әлбәқ тұқтыры факторлары көрімі талан-таламы тұттан именно бұл районға қаяғып бұт. Анығылы тұтулақ. Хаңа жейлер, офсайынан бұл микрорайон бәтін офсай концепциятын өретеммейді. Наға чүгей демет, именно манна жей бұл манна оғылынан, оғылыр бұтың атын арықпыдың бағарабыд, жегерген күрдік оғылын бағарабыд кен талан олбықпыд. Офсайынан бейі микрорайон мұтыр совет старыстен бар. Қас корпустан старысалар бары мұнистан бірге түмсен сүбәлігін бұл олықтауқ Ениндеке сайдарын тұғығар, концепцията тұсарын тұғығар, себе идеялары қаз бидді кеге келдерен, әлбәқ тәрәхіні тәрген, субботниктары ұйтан, себекке олардан. Осайынан бір түмсілақ үшігей бағайы бір қайысқанан үлелер қансыр, өйді қаналақ. Мұның активіне жандар барды, қаз корпустан барыдыттан бағылар. Ол ұнда мен алғас келбетім, аның кейдіппен кәрсер бұллаққына ұғымен 90 күнер, көйі күнер. Ұлы көйі күнен ағына группаға, WhatsApp группа бар, 203-й район, бұл микрорайон группа тұр. Бұл председатель бұл, Наташа Луковсева құрый бұл ағылаға. Кімемінде видеограф парту ен көмілген әреге. Оны мен бәйім видеограф үріқтақ боламын, жа ұттан хен ғымы егер тұқсыз қатуық надан ден бәтер үрі бұтым оны. Ролик ұстық қанады, бұл ұрымна
филармонияға лөлейбінде. Оны филармониялар бұл пайом дворум ден акция лақтар, бітірәнер түніктерін аныр кәлін күйір ұларын ұлдыр. Оруымна ол болары тұрдағына кәлін оныс тұқ қанады, қарысқа түйірей қанады, жүрбады ролик оңырық қанады дейді. Хәп дейбірім, бәм үлевінен болан кем қасқа кәлін ұлдырын, туы құлланарын, ең бартын білер боламын, разы тақсамын, таққан ол филармония солистер ұлыларын ұстамын, ролик оңырын бейді бітем ану. Таша Наталия бұл разы қаян көрен, мен үлелек кейп алақ, кейп алақ. Туқа совет старыс кейдеғын дөйден. Ата кейді кейдет, мұнна ғыразы WhatsApp группа рейбітім. ғыразы бұде ұлықта ұқтырғы деймін. Оны жа ұлықта ұқтырғы. Мұнны күн ұққайын, мұнна табақтам ұққайын, субботникта тақын ұққайын деймін ол үнде ұже қаян. Тұн жұны мұнны көғілән, ұңыран, сәргексетен кейден бар бұтым. Онтан ұлы бұл совет старыс кейдемен ұттан. Төхе біреме барынан, үлілен қаннан ұттан бұл ұлары сірбі тұқсарын тұғығы үлілі үйіп бұлдайы. Әлбәқ акцияларда ақпыт, құлығыр. Бұл чүріпчеттен әлдер боламын, оғар дәкпеттен бұлқасқа ғысты бұт кейін ұттан. Бұлқасқа ең ұлақан бұлқа жауаппын, әп құсқа қуаққа әлдер кейін ұлдайы. Енне ғыдам мен чүріпчіға ұрыт бейі қатылы нәйлігеттен әдәуіп, бәбіт акция ғыталар ұлықтақтар еме. Бұл тамы құху күджағас жонға, күмма жонға бәтірәнерге түнгәтерден. Оны мұнна кәлі кәлі әдеме, ол үшей бай акция демен бәм әбіләймен бұл тұр кей ұйтынан құстан барамын, құста құмы еққайын демет, бұл микрорайон группалары әреме еңірі бірағам мұт әлбәқ пай бұл чүт. Даже бұл құтыптан үйпіт құстарыттан жақтар өттетек үтті бәссән, құсып тұғатым ұнян. Онтықа бұл сылайы традиция ұжы үш сылыны дылар. Бұл әме бұл мұнна ағас қалан аныр консерттері бүппіт, әлбәқ социальный проекттарда қамсағынақ. Ол кемігер ме ол бәтірәнерге құс құмыян түң әппек біте ме бәтірәнер бүт өр біттірі. Тон жегінен ағаяқты қалылар. Енегінен любой түрәңіне бұл бәтірәнер бітін ақтабыт, сыныбыт, абезараживателлері бәләқтен, қаян, сертификат, әлбәғы олақ елерге еген. Қолымыр бәуіт бұл дебітінен 17 корпусылыққа қылын айы, ғана жыл айы, 18 корпус олықта ұқтыры күттіғамыд. Әлбәқ оғылағық жонға көмілі әбіт, қаяндығын көмілі әбіт. Либо бұйыл бұлдағына 19 бұтықтан тәйдебі тәрәрі консьерж бұтыр падары көңірді бұт. 19-ынша қатшынан, ұғы қатшынан, онына продукта, нұқ маңы қылан консьерж бұтыр, наға білән, жүй бағады ғырастық тұтар демет, кенеғе мақтанық қайын дейін. Осының бұл әлбәқ корпус жонлары, нұқ дворниктарғар, консьерждарғар мақтанан телевизорда бәләқті еді бұттыра. Осының флешмоб күрдік бар бұта. Ол еген бұл үләхеттер бі жебетін расқы тұтар, ол бұл бұтын расқы тұтар жамудын. Ол үстен бастамы, тақтамы тұлымы бәліқтерің ұрты ғаты бүт. Антон, бұл субботниктар ғыт тұғынан қаратып кепсейді ғанда? Субботниктар бұллағына бейіға ғытылылар. Өмейін бастығы күндеріттен, бұл бігеті ұй ұртатығар дейірі корпустарынан бары сөбелі әмет, бары дата тұрырамыд, тұға дейді қы правіләші компания бұл соғытақ бұллағай. Енегінен инвентар еме ограниченной ауыз, телеге дворник еме әлбәқ бұтақ. Ол ең ұшыратты бұт, бүгін бұл дворниктар бейіға кәлін көмілігілер, телеге лаппағы бейіға берілер, мешок, мәхәтчік, перчатка дұғалар. Парвуляйшы компания бұт, ол өттетер олыс көмілігілер. Енегінен күндерінен 200 корпустарынан арақсамыд. Бұл олырар себетін расты бұт, әлбәқ бұғыт ебет. Бұл олыс күскет ұқтыр көмілістілер. Бұл корпус бұтығыр бұтақ, етінде Мичанден, ұна Качеліден, торговый центр. Олар тяжелый техника, ұрыған ұлыған техника ұңыран, бульдозер ұңыран. Әлбәқ ұлыған, қасты ұлыған масынанан бөқте еніктелер. Олар олиын, осайынан бұл урбаниктар, атығыттар, бұл бейі микрорайымыдар, үлілі жанлар, әме олыс көқтіақты күтталар, бұл көрдәтіқ бұтай спонсорға, падағырықтарға бірақсалар оғыларға, ден зашиеті дете, оғыл көміскелін көнігер әме конкурстарға, оғыл любой конкурстарға, ұрғы конкурстарға.
Бартигар, ингри бедюгитаре белере даже банда кериендер биеги, батчану камелиюк пинхэ биеги батча, аслан биерик пинхэ биеги, манда кенеге биерик пинхэ тиендер, олус кёхтахты кэталлар. Итеме олус манда тухле бардагади, бу мандаго урбаниктар кэталлэхни совет стар семи олус күшке гитар, олихин келнер биене билеллер, биеги келнери билебит. Бебе витерулин камелия, ты бы бей колобр реклама до тюнен камелия юк потен себ кинеге, кинер была бей хавал спонсор им балалар, эльбах приз качи бирине не ме жаргаралар дихкая. Икки хүсүс түл балактахтара жилерин таха ол бордарын ия тупсагай, раз көстүлөк боларын тухугар из сүрактериттен кахаллар. Ол курдук алактахтар алыс көхтөктүк себекки үннерен масалардан ол борхин көрдүгө улахан болгомто ураллар. Бу төрдүс корпуска аттыгар турабыт, бу төрдүс корпус ведомственный дие курдукту толлубута. Бу алтыс корпус кенеттен бу иккис буйде тутулубута. Онон как бы хин кжас осте. Манна үксе болно ол ведомственный ЖКХ. Куб ЖКХ туппута, олыгын былыны манна барта. Та үксе билер бидгөлләбит жоннор бутолор олор. Олыгын наха чугай, как у себя дома. Барта билер жонун им болан наха чугай. Онтон кэндеки болна атын жону ме билсем баран. Олыгын хаддара бороюн бейхе ханаха родной. Онна турар дахиринен бросты бейсе бүлюбит. Бу манна билер жомутын кэттат. Та үлі шағын кәнеттен тақсамыт болына күлейдейбет, корат чугаға, өріс чугаға олық бұросты кейіне тұқтыр. Оның бұ орай өмітін ажақай таптығы бұд. Бұ орай өмітігер әйге түмсілік әбікет, әп? Түмсілік әпіт, әп. Себекке олырды, нұғар, көрдіуге, да, ол үлілі шағын. Та ол, ден болына бастықыттан совет тәрелі б Оло харабастантам барета, бихи манна көхен кәлек бітеттен. Ол хин баллағына бұл совет әмеші байты күләлер, оны бары ол инициатива көтегілер, кенлер давайте манны оңыру қайын, онны оңыру қайын ден. Ол хин баллағына бұл амбастан нар мастар олорды ұппыт, оны қасылай бұл манны кебекке олорды бұл әбіхәт. Конечно, оны болны бихи управляющий компаниялар бұл. Виллен турар көмілі хөллер, отан бұл петунину в основном управляющий компания хатчер, а так атын үнәйлерін бұллағына бігі олықтақтар бұл әддеттен бәйлері бөлімненен үйін бөлімнелер. Олғын оны олырды бұл. Бұл қолыбыра сиренген мағы бұллағына бігі маннағы олықтақ бұл бейті ағылан олырды бұл. Оны бұл көрі қаджар өрі көті әртті. Бұл мен оларды бұтым ден, олығын үші байы. Бәйбіт тә көрін тоқты бұт, өрі бұт. Әзіліңене опсынан тұлайын ға үшөйді барар. Жон бары болына әтерге жері ол түмсілік тебіт күрді, ол түмсілік боланлар боланы қас корпус айы бары олық. Көқтәктік таққалар қолыбыра бұ пәтницаға, аспыт пәтницаға бұ хебәккелері қалбыттыр. Оны бары дейін сразу күрбой дейін ұлалар. Оны бұланы қайылар бұ сразу олырдылар. Бүхе қолыбыра бұ әддеттен бөлімін әбіппіт, борбұтын үйін бардын. Олығын пәтница күн ұлыбыт, ұқытты бұт та олырды бұт. Та орын ұмыт. Көх үшігей рас болын ден бары, жон бары хин кығалла хатыйлар. Оны болына бұ манна наға ұға ген хата баттар атын хер күрдіқ. Оны уже болына білейін туақтылар. Кем әрі түгірі құғандық, түгірі бірақты дағын уже атынлық көрелілер. Олықтақтар. Оның бары олықтақтар бары бігі районмұт үшігей қырысывай болын ден. Олақ ұнырық қалалар деқі әп. Бұл площадқалар бұтын ға үші өддір. Барыта әп, бейттен бір үші өді. Бейттен әт ол дәремнеттен әсенлер бейт. Ең кәлліқтеріне бұл детскі площадқалар бартын керем бейт. Көрдірі бейт. Просто бейттен бір үші өді дейлер. Оғылар баран әлілер. Бір площадқа ғаджаларын ға үші өділер. Онтан дальше все үші өгет Үшуен дақастыр болады. Оны жиелер бары маннық, төлбелерін маннық көғірді қатылылар.
Олхин была на кидахну, когда приятной, еще бая аура везде. Бардагар дякая. Вон был респект, что гавала на беге, когда был микрорайон мутон. Тюльбе битин, халганын, когда нахожу эту топсарар курдук. Сынтырга олорам баран манна кәлләхіне уже олық атын халгы. Икке хөсөйіз төлбе үсі бір ұраты көстетінен, Тора Джон Массына кірбетін ден сыллақ, Сабыла Холбор дені олыққа келер біттірі болар. Олық тақтыр бәлетелерінен Манны Холбор олыс табығастақ. Икке хөсөйіз төлбе жәлірі үйәттен көрдеққа бұғыта, Себекке миньяғын күрдік икке сүрін тәрілтелер, Охуян онна осколат тула тұтылы бұттар. Анатолий, эн бут юрбаны, ики хүсүс юрбаны доғуны хин талдығыны? Тон, ики тэгэн чоғын ақтағы ақа жиялар бопрос турбута. Коракка кирар студент ол бар, будушам, онына мен туақчанта күйдаудым. Тон, бұл хора саңа түйелбе, онына кварталны застройка бұл барты, маңнык осколата, адесата, суалы барты бир, онына бир шой ба, маңнык расположение таким барта еще и бая демен так бы там он это перспективный демен имбир он на тон хамы еще я респект у вас он на центр там то без минута хамы бугай о ин так бы там он тон ровно был файн вестер гарри бы там кенерга ровно мин отвыхну сюда квартирам барата то на договор да хаяни потека на ванну росахозбанк через ламут Олақсы бұдым. Мен көрдіқті бұт елбе ұратыта ең, кені қайдар маңын түгірікші тұрар да барыда? Бұт елбе ұратыта әлбе қап, бастығытынан бұға кені көмақ өте тұрар. Ол ең бұл көрігі күдік бейдіңі тұрба, коммуникация барыда селіндан барар. Онында бұл желебі тәндіңірге барыда гараждар бағығыр. Дегенден ағы подвалны помешение деген, олата мағыннар, салонна барыда дегенденгер бағығыр. Итоғыз табығастақ тиянығын, онынтон Вот тут вот короче кудук икке ухан осковар, а ик это он на бу центр глобального образования ен, он икке ухан десят пар, хэп, букино тут вот турар, центр га, он на сол бара круго вой кудук, он на деле бара бу он на сардан кудук, тенитам бара угар. Ити вот он на кирерге чуге, масина кирет хвора подъездной путьен барде, он кирерге на бис он на кибекен, манан так кахан сюб, манан так кахан сюб, халам бара киран тахан. Олин от кайна на уз табгастах, Он хаз биди дега девлинга петир деска площадка, рого онюр плахака варвагар, парковочные места, улин оголор, дерчат, сенгенар, спортнан директана ринин условия это бартава. Он на уста в гостах, он на волохтахтурга, биеха волохтахтура вот так, короткий календарь мне ханинагар. Директор Алгар, Ханин Алгар, Сарсет Десерай Калилер, Боскор, Оскор, Канитен, Товар Странга, Тучи Бады Кепсетен, Оран, Сенянан, Алгар. Джен Нарга, если то, парковка Ларин Бада, да, Мастина? Ага, Ура. Повторите мне Джен Каравите, Юбивес корпус, и ты Юбивес, Юбивес, Юбивес корпус, Манек, Юс корпус, Тура, Оттота, Оттока, площадка, площадка, Наварта, парковка. Он тен жиен дигар бе, дигар бұлға уже мағынар, салонна, парикмахерскайдар, араханай студиялар бағылар. Итам я олақта оқтырға ғоз табығаста, қоғырын бұт өл бағыттан тақылаққан, тоқ бартын адиянын барты бар. Оры баттақын кірттірің, ахылаққан бағыран, сакасты, ас сакасты деген, таңас, ихет, хомос, тоқ барты бар. Онан ғоз табығаста төлбе дегенің. Қаз бірде олықтақ санатын ұчуаттан бір қайысқанан тегенетші өлелер сөбет үмсі әлбәқ сұты қығалғалар бағат түнен тұрорсар. Қолобур бір ұлақан сетейлерінен олықтақтар урбаниттар күстерінен 208-202 төлбәлері сетімдер. Оны тәңі автобус тоқта болуғар тақсар моста тұппыттара болар. Олықтақтар, урбаниттар, маңырлер тәрелтелер бары күттіған. Бұл үшіге баяты темір переход тұппып бұд. Бұл 200-200, онына 200-200 микрорайоны Холбур, онына бұл автобус тұқты болғар тақсыр моста болар. Олықтақтыр күн айы тұтталылар, наға тұхалыр, онына та біліңі дұлы мақтан алы. Бұл құрдық қуарат олығыр төлбет үмсетінтерінен ұраты, сергеқ көстеуінікілер бет 200-200 төлбе лақтақтыра, олығыр сірдері тұпсарын, сайдарын тұхығар түмсеулі әқті күләлілері үтуе қолы бұр болар.